Hello guys, good morning family members, subscribers, moi laga aro moi laga viewers khan sob ke Sunday morning welcome kuri ase channel te. To aji Sunday ase, church jabo. Aji church te ekta program ase, etu pastor day koina na. To tate jai ase ami khan sob, family sob. Aru ekta kotha, apni khan moi laga family members khan ke kobole mon hwa toh, apni khan eneka support kura dikhi kena aro etu comment kura he nohoi kena rasta te log pai kena bi, "Eh, apni ke eneka ase, apni ke eneka kuri ase, apni ke eneka koi ase, eneka kura toh bhal ase," koina apni kuri thakibi koina apni khan koi thaka para moi bi mon dangor hoi kena aro aro eneka jai ase. To apni khan sob ke thank you. Thik ase, piche te bi aro eneka apni khan ke bhal bhal videos khan update kuri thakibo. To aji laga Sunday church jai kena apni khan ke dekhai dibo koina aji bi start kuri ase video toh. To thik ase, chalo church te log kuribo. Guys, moi church punchi na ase. Etia room te toh pastor la ghor te ase. To church toh yate osor te ase, samne te ase, dekhai dibo moi apni khan ke. Yate ase church bi osor te ase. Manu khan bi jama hoi ase, start kuri ase. Hey, ase. Ase. Aga pailai yok kama direct. Aga yok kama ngamuk yatau la khaima ngamuk tau la chen he tau ngamuk cha ni yang e. Hatau hang i hang chen yok pu hatau he pa cha ya minute cha ni ya aga nga hunang hang ne ma tama na hatau. Chau khong kum ka ang tau kana pa ha. Cham si yok pu bang ya ha. Guys, to aji laga Pastor Day thakise aji, to church sob kiba kurise. Etu piche te church service to khotom hoise. Church laga etu topic khan ki ki khan to apni khan ke kiba kura nai, kile koile video bishi lamba hoi jai. To aji laga church laga kiba to khali gana laga he kiba kurise. To thik ase, kiman jon last tak saise, apni khan sob ke khushi pa janai di ase. Aro nasari kena channel te notun thaka khan to morom para subscribe kuri dibi, like kuri dibi, aro share kuri dibi koina janai di ase. To thik ase. Aji laga vlog to yate khotom, end kuri dibo, khotom kuribo. To sob manu ke bye bye, stay safe. Next vlog te log koribo de. Church laga step etu nami jabo.